Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah. Jaa Jibril ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqala, "Ya Muhammad, ish ma syi'ta." Satu hari Jibril datang kepada Nabi, menghadap Nabi. Lalu Jibril mengatakan, "Ya Muhammad, ish ma syi'ta, hiduplah semau kamu." Boleh hidup seenak kita, ndak apa-apa, nggak ada larangan. Tapi untuk kamu garis bawahi, fa innaka mayyitun, kamu puncak hidup akan ketemu dengan mati. Puncak hidup adalah mati. Ya. Wahbib man syi'ta fa innaka mufariquh. Cintailah siapa pun yang kamu suka. Cintailah apa pun yang kamu mau. Sayang keu rumoh, sayang keu moto, sayang keu lakoe, sayang keu aneuk. Fa innaka mufariquhu, kamu akan berpisah dengan apa yang kamu sayang. Puncak sayang adalah berpisah, berpisah. Wa'mal ma syi'ta, lakukan apa yang kamu mau, kerjakan apa yang kamu mau. Fa innaka mujziyun bih, kamu akan dibalas dengan apa yang kamu lakukan. Peugét laju, dumpeue jeuet. Fa innaka mujziyun, kamu akan dibalas. Kamu akan dibalas. Ujong peue geutôb, wa'lam anna syarafal mu'min qiyamul lail. Ketahuilah, hai Muhammad, mukmin yang paling mulia, mukmin yang paling terhormat, qiyamul lail, mukmin yang bangun malam, mukmin yang ibadat malam. Wa izzuhu istighna'uhu 'anin nas. Dan mukmin yang paling perkasa adalah mukmin yang tidak menggantung harap pada orang lain. Mukmin yang tidak mengharap-harap pada orang lain. Nyang keuh geugancéng keuneulheueh. Mukmin nyang lagak, mukmin nyang ibadat malam, mukmin nyang ibadat malam. Ya, ka geupeugah lam kitab Ihya Ulumuddin, ada sahabat yang ibadat malam, awal malam, bahkan tahajud selesai salat Isya. Hana geuéh, lheueh seumayang Isya, geuseumayang ju tahajud. Sebab tahajud lagée seumayang tarawih. Meunyoe gohlom taseumayang Isya, gohlom itamong watée tahajud. Meunyoe gohlom seumayang Isya, goh itamong tarawih. Walaupun ka poh 4 malam, teungeut meunokon. Seumayang Isya gohlom. Tarawih gohlom itamong lom watée, karena gohlom mengerjakan salat Isya. Meunan keuh. Na sahabat geuseumayang tahajud lheueh seumayang Isya. Maka peugah geuyue teungeut, nyan lagak. Meunyoe tanyoe ka teuteungeut maté, pajan taseumayang dudoe. Oke, tacok awai laju. Cit rupa tanyoe, rupa teungeut maté. Mapeue? Lheueh teuk poh 2, ho 2, ho 2. Di qamat hana jaga. Maka cok ju. Ada sahabat yang melakukan salat tahajud di awal malam. Ada yang di tengah malam, ada yang di ujung malam. Maka geupeugah dalam kitab Ihya Ulumuddin, kalaupun kamu yakin tidak jaga di tengah malam, di ujung malam, malam-malam ketika tidur tidak jaga, usahakan ada ibadat di awal malam antara maghrib dengan isya. Maka nyan keuh, ish ma syi'ta, udeblah semau kamu. Fa innaka mayyitun, kamu akan mati. Cintai apa yang kamu suka, kamu akan berpisah. Nyang keulhèe, apa, lakukan apa saja, silakan. Tapi tapi kamu akan dibalas dengan perbuatan kamu. Dan ketahuilah, orang mukmin yang paling mulia adalah mukmin yang qiyamul lail. Qiyamul lail. Maka hana cara. Takeuneuk peuék deurjat tanyoe, takeuneuk peuék nilai keuluwarga tanyoe ngon qiyamul lail. Qiyamul lail, beudôh malam. Adak hana bak awai malam, bak ujong, 'oh ka ibeuet kon jeuet. Meunyoe gohlom tuboh, mantong na tahajud. Meunyoe ka diazan tuboh, baru hana lé tahajud. Jadi watée tahajud lagée watée tarawéh, lagée watée witir. Meunyoe goh itamong watée tuboh, mantong na watée tahajud. Makanya geukheun, wah, mukmin yang paling mulia adalah qiyamul lail. Mukmin yang ibadat malam. Dan mukmin yang paling perkasa adalah mukmin yang tidak menggantung harap kepada manusia, tapi hatinya kepada Allah. Takalon. Ummul Mukminin Zainab binti Jahsyin, ya, inong Nabi. Salah sidroe inong Nabi, Zainab. Dakhalan Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa idzan hablun mamdudun baina sariyatain. Ketika Nabi pulang masuk ke rumah Zainab, ke kamar Zainab, Nabi menemukan seutas tali yang diikat di antara dua tiang. Diikat tali lé Zainab, inong Nabi. Geutanyong lé Nabi, "Ma hadzal hablu?" Peue taloe nyoe? Tali apa ini? Nyoe peue taloe nyoe? Qalu, orang-orang yang ada di situ mengatakan, "Hadza hablun li Zainab." Nyoe taloe geupeugét lé bunda Zainab. Fa idza fatarat ta'allaqat. Watée gobnyan ka meuteungeut, geumeugantung-gantung bak taloe. Geumeugantung-gantung, bék iteumeut-teungeut. Pakon meunyoe teungeut, hana jeuet ibadat. Maka geumeugantung-gantung bak taloe. Meutanyoe na tameugantung watée ka meuteungeut. Kiban cara bubék teungeut na. Kon hana reuncana bubék teungeut, ci beuteungeut. Ummi Zainab, apa bunda Zainab, inong Nabi, itu lé awaknyan, "Ya Rasulullah, nyoe taloe Ummi Zainab, bunda Zainab." Gobnyan watée meuteungeut, geumeugantung inan, sehingga gadôh teungeut. Faqala Nabi, "La, bék lagée nyan," kheun Nabi. "Halluhu, ploh taloe nyan, ploh taloe. Liyusalli ahadukum nasyatahu." Salat normal dalam keadaan normal, bék paksa-paksa. Dalam keadaan bersemangat. Fa idza fatara falyaq'ud. Kalau memang ka meuteungeut, duduk, duduk istirahat. Hana geubi paksa. Tapi lagée nyan keuh makna jih tingkat inong Nabi, lagée nyan geukaran ibadat malam, geukaran ibadat malam. Sebab ateueh lam uruek teuh hana lé ibadat. Hana peue taharap nyoe kiriman awak idarat, hana. Awak nyoe meunan droe dutoe, peue teunan tanyoe. Awak idarat nyoe aneuk tanyoe, cucoe tanyoe, inong tanyoe, lakoe tanyoe, nan droe dutoe. Peue teulom nan tanyoe. Maka ndak ada itu. Ndak ada. Beruntung. Meunyoe malam-malam, tateumé ibadat. Nyan Zainab, inong Nabi. Geuboh taloe bak taméh keu taméh, watée ka meuteungeut, geupeusadeue droe bak taloe, geumeugantung-gantung, geumeugantung, keupeue? Mangat gadôh meungantung. Abu Bakar, Umar, diriwayatkan bahwa Nabi keluar pada satu malam. Lalu beliau berpas-pasan dengan rumah Abu Bakar sedang melakukan salat, merendahkan suara. Abu Bakar ureueng tuha. Geuseumayang, bacut-bacut tu. Kemudian geujak aju Nabi, wa marra bi Umar bin Khattab, meurumpok teungoh rumoh Umar, wa huwa yusalli rafi'an sautah. Umar bebe raya tu. Umar bebe raya tu, Abu Bakar ubeut tu. Ya, maka beda, beda meutem, di meutem tronton. Ya meutem peue, hana kuteupeue. Ya meunan. Kira-kira meunan. Umar raya-raya tu, Abu Bakar ubeut-ubeut tu. Ya, falamma ijtama'a inda Nabi, pada besok harinya mereka kumpul bersama Nabi. Abu Bakar ka na inan, Umar ka na inan. Qala, "Ya Aba Bakar, marartu bika wa anta tusalli takhfidhu sautak." Hai Abu Bakar, beuklam lôn watée lôn lôn jak likeu rumoh droen, lôn teupeue droen teungoh seumayang. Tapi ubeut that su. Ya, meu-em-em, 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 na basa tanyoe. Qala, "Qad asma'tu man najaitu, ya Rasulullah." Ya Rasulullah, lôn di kubaca ayat nyan, kupeudeungoe bak Tuhan. Ma Tuhan hana tuloe, keupeue raya-raya that su. Tuhan hana tuloe, maka keupeue raya-raya that su. Geukheun lé Abu Bakar. Nyan jawaban Abu Bakar. Wa qala li Umar, "Hai Umar, aku juga lalu melintasi di samping rumahmu. Aku dengar suara kamu bie-bie raya, hai Umar." Faqala, "Ya Rasulullah, auqidul wasnan wa atrudus syaitan." Kutulak teungeut, ya Rasulullah, dan kutampa syaitan. Kupeuraya tuan dua boh keulebihannya. Pertama, kutulak teungeut, kedua, kutampa syaitan. Ngon raya su nyan keuh, kutulak teungeut. Maka raya su kok hana teungeut. Ya, kedua, kutampa syaitan. Syaitan ubak raya su lôn ka iwék jih. Hana ijeuet jih. Kan geupeugah lé Nabi, nyang na takot syaitan lam bumoe nyoe nyang keuh Umar bin Khattab. Nyan dum keulebihan karamah Umar. Maka bang kupeuraya su, iwéh bandum, hana toe-toe awaknyan. Nyan, peue kheun Nabi, "Ya Aba Bakrin, irfa' min sautik syai'an." Hai Abu Bakar, beurayeuk su bacut teuk, bacut teuk. Wa qala li Umar, "Ikhfad min sautik syai'an." Igata meunan cit Umar, peutron volume bacut. Umar geuyue peutron volume, Abu Bakar geuyue peurayeuk. Ha, meunan. Peue muphom jih? Lagée nyan keuh tingkat sahabat seunang dengan ibadat, sehingga pola ibadat nyan terbentuk sesuai dengan keadaan masing-masing. Abu Bakar karena ureuëng tuha, ureuëng leumbot, ubeut. Umar cit ureuëng gasa, maka raya that su. Tapi na tujuan bandua. Dan bandua nyan geuhargai oleh Nabi, cuma geubimbing lé Nabi Abu Bakar, peurayeuk su bacut teuk. Di gata Umar, peutron su bacut. Nyan. Nyang peureulée peugah peue? Bandua awaknyan ibadat. An Abdullah bin Umar. Nyoe aneuk Umar. Kana rajul fi hayatin Nabi idza ra'a ru'yan qassaha 'ala Nabi. Adalah orang-orang apabila bermimpi pada zaman Nabi, mereka dengan senang hati bercerita pada Nabi. Fatamanna itu an ara ru'yan. Lalu ketika itu Abdullah bin Umar juga bercita-cita, mudah-mudahan beuna keu lôn lumpoe mangat kucerita bak Nabi. Umar hantom pernah meulumpoe. Peue? Abdullah bin Umar. Ya Allah, beuna keu lôn meulumpoe. Meunyoe na meulumpoe, kupeugah bak Nabi, kucitanyong peue maksud. Wa kuntu ghulaman syaban a'zabu. Aku ketika itu masih muda belia, umur 15 tahun. Wa kuntu anamu fil masjid, sering aku tidur dalam masjid. Ya, pada masa Nabi. Faraitu fil manam, maka ketika itu aku mimpi, ka'anna malakaini akhadhani, seolah-olah dua droe malaikat menangkapku, fadzahaba bi ilan nar. Lalu mereka membawaku ke neraka. Geukheun lé Abdullah bin Umar, bak simalam kumeulumpoe teuk. Dua droe malaikat ka idrop lôn dikeuneuk ba lam nuraka. Fa idzan hiya mutwiyatun katayyil bi'ri, gelombang nuraka luar biasa dahsyatnya. Wa idzan laha qarnani ka qarnil bi'ri, bahkan punya mata tanduk. Ujong api-api neraka itu seperti mata tanduk. Falaqihima malakun. Lalu, faja'altu aqulu, "A'udzubillah minan nar, a'udzubillah minan nar." Lam teungeut terucaplah di mulutku, "A'udzubillah minan nar, a'udzubillah minan nar." Ya Allah, lôn meulindong ngon Droen dari nuraka. Lôn meulindong ngon Droen dari nuraka. Dak bahasa tanyoe meunan. Neupeuseulamat lôn, bék dikat lé nuraka. Nyoe ka iba lôn lam nuraka. Falaqiyahuma malakun akhar. Lalu Dua kalimah yang aku ucapkan itu diambil oleh malaikat, dilempar di dalam neraka, dan neraka itu jadi padam. Faqassatuha Hafsah. Lalu besoknya aku cerita kepada Bunda Hafsah, inong Nabi yang bernama Hafsah. Geupeugah teuk, "Hai Bunda, ilôn beuklam meulumpoe hadeuet that tantang ditôb lé malaikat dikeuneuk teumpom lam nuraka. Lalu kukheun, 'A'udzubillah minan nar, a'udzubillah minan nar.' Doa lôn nyan isok lé malaikat digeulawa lam nuraka. Lôn hana jadeh lé geulawa. Doa nyan mantong igeulawa lam nuraka." Maka peue nyan, hai Bunda? Geupeugah keu lé Bunda Hafsah bak Nabi, "Ya Rasulullah, meunoe-meunoe Abdullah bin Umar." Oh, geupeugah lé Nabi, "Ni'mar rajulu Abdullah, lau kana yusalli bil lail." Anak muda yang paling lagak adalah Abdullah bin Umar ketika dia mulai salat malam. Anak muda yang paling lagak adalah Abdullah bin Umar karena dia ada salat malam. Karena ada salat malam. Maka lagak adanya bak salat malam. Izzul mukminin, hebat, syaraful mukminin, mulia ureuëng mukmin bak salat malam, bak salat malam. Maka kheun lé Nabi, aneuk muda nyang paleng lagak nyan keuh nyan Abdullah bin Umar. Pakon? Karena na di salat malam. Geukheun lé Nabi, mulia that, hebat that, perkasa that hamba Allah nyang beudôh malam. Makanya kon gét that, oka diazan tabeudôh lagée. Sehingga ada sahabat yang tanya, "Ya Rasulullah, ilôn watée ka diazan tapi jaga Rasulullah, meunyoe gohlom han diazan hana jaga." Gata itoh ié syaitan lam geulinyueng. Itoh ié syaitan lam geulinyueng. Nyang keuh jaga watée ka diazan. Teuka sahabat tu, "Ilôn ya Rasulullah ada di qamat, hana jaga." "Ikah ngon ék itoh," kheun Nabi. Jadi jih ié mantong ka ék itoh lam geulinyueng. Nyang keudua, nilai tanyoe tabeudôh watée diazan. Cukup bermasalah. Mana ada teumé cit? Ada meulakée bak Allah. Igohlom dan maté beutateumé lah. Beulagak, beusut, taibadat jelang suboh. Ada hana tabeudôh poh 2, poh 3, poh 4. Dan jelang jalan, teungoh 5 ka jeuet tabeudôh. Belom ka teungoh 5. Nyan keuh nyan watée tanyoe beulagak nilai tanyoe ngon Allah. Walhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.